Yantase hayi hlalani phansi ke ngoku ndibuza pha kuni. Xa nimjongile uBrown Mokgotsi lona, ziyamkhwaza udadobawo. Sentsho uba ziyatsho badabs. Sentsho uba mani xa umjonga iba ngathi ukhona umtya ongafikiyo eparafinini. Ne xa umjonga ufumaniseke uba no akho bantu kwathuthwa kudala ingathi linxowa. Like guys nina xa nimjonga nibona ntoni nina? Because what do you mean into yokubana first of all lo mntu lo oko wabanjwa ngalaa nyanga wayebanjwa ngayo akafumani ibheyili. And into ebangela uba angafumani ibheyili into estupid kanjani mantase i-address uthatha ile nto i-investigating officer ayise kwii-address ezirongo kuyele. I mean like awufuni uphuma okanye ithini into yakho. And ke ngoku into eyenzileyo kuloo nto yakhe yokuxoka nge-address wade waxokisa caba nale address yalo mntu. So unikeze nge-address andithi emapoliseni wathi nantsi i-address yam. So andizuqhwesha andizuthini xa nindifuna nizandifumana kule address. Amapolisa xa esiya kule address laa sisi wathi hayi ke eyoba azame undithenga umfo lo ba ndivume into yokubana i-address yakhe le abe engahlali apha. Ndithi hayi lo mfana noko unabo ubuqhwinkilili because like understand strategy. Hayi ke singene kuMaster Gungqu le ayibanjelweyo ke ngoku. Andithi ubanjelwe loo nto yobana yena wathi into yokubana naku eathekiwe eforce loko. Antase imali wo uBrown Mokgotsi I think kuyo yonke le nto yeMadlanga Commission becimba kuyadlalwa. Becimba kuyadlalwa bantase. Can I understand ubuzaza bayo? And ifear yam into ebangela uba ndithi noko ingathi khona indawana. Uyaqonda? I don't think serealizile into yokubana asidlali apha, akudlalwa apha. So into ayenzileyo ke ngale mini inkulu uhambile waye eFoslo kuthiwa yindawo ecaba ngathi ineshop le ndawo ecaba amise kuyo. Wamisa pha wanika oobhururu bakhe ifowuni wathi ndifote ndixhakazeni bethunani paparazzi nindithatha isithombe. Yava kuthiwa hayi ke wathi wathatha lo ufotayo wathatha kuthiwa uMokgotsi yena wathatha umpu wabaza emotweni. Njani? Because if you're gonna act something out yabo at least sothuse wenze le nto eyenziwe nguFaruru. Enza le nto eyenziwe ngu-richest general in the country. Ucaba kuthiwe naku uphuma ophayiphi ngomlomo. Wenze le nto eyenziwe ngubani lo uDragon Ball Z lo waseNorthwest. Wenze laa nto kuthiwe naku intliziyo yakho ibethela uma. Uyava? Hayi into yoba kuthiwe hayi wena uphuma ungena nix but imoto yakho ibasiwe 8 bullets. Ucuba kuyadlala wena. And asidlali apha ubomi babantu buye bathatheka kuyo yonke le nto. Witness D abasekho ngoku ngenxa yonke le nto. Ayingomdlalo le nto wena mfana ndini wase Northwest. No unayo indawana guys, uyithatha bukhona imali yobhatala laa lawyer yakhe. Sizawuphela nathi siba ngohafu letyi. Masiyeke. Oh by the way iMadlanga Commission extendiwe to i-2nd zika-October and then i-last report yabo izawuphuma nge-16 zikaNovember. Ad hoc committee ireport sisayilinde nangoku. Ndikhumbula kakuhle bantu asiqala yonke le nto esithi uMalema and abantu bakaMalema already bathi andimthanda uMalema ngathi and andinaxesha lenu kanjani guys, andinaxesha lenu kanjani. Whether andinoba nifuna ndimbeke ebeleni na uMalema le nto caba every time xa ndithetha ngaye nithi andimthandi, andizumbeka ebeleni. Ndikhumbula kakuhle esithi apha uMalema apha kuthi kuqala iMadlanga Commission elwela le nto yoba makubekho i-ad hoc committee. Wathi iMadlanga Commission is just gonna be a commission. Akuzubakho abantu babanjwayo kwathini, people are not gonna be held accountable, there won't be any consequences. Wara thina ezipalamente sizaba nawo amagunya obamba abantu kwathini phi aplo magu. Yes babhatele ngeteksi yethu abo bantu. Ndicaphuka qho xa ndicinga
ndithi iripoti yabo mna ndagqibela bethetha baku-Teams meeting bethetha bana hayi iripoti yaze yane-error kwaze kwayale ndayicima laa nto thatha iremote nathi yandidika finish so bantase so ndithetha loo nto ke bantase into lokubana ngoku i-ad hoc committee andiyazi bayiphelele phi but iMadlanga Commission i-last report yabo i-recommendations actually zizaphuma nge-16 zikaNovember. Inoba ooguluva abengekabizwa amagama wabo angcwele phaa kuMadlanga Commission inoba bamincebe nje bathi mayidifike le-16 idlule. In fact bathi mayifike i-2nd idlule. Qha ke ngoku apha izanibhida khona loo nto yinto yokubana i-PKTT ayindawo. PKTT ayindawo sizawuva kumane sithiwa niyabanjwa. Sizawuva because as long as General Nkwaliyo Nkosi is still alive, corruption izawuliwa bantase. Ndithetha nje loo nto andithethi into itheni, ndithetha nje leyo.